Mga kahaputan kan panwaan, na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan haputnaan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang, nagkaigwapo nin tulong linog kaso bagong maaga. Posible talagang magkaigwaki araw ka na sunod-sunod na paglinog. Ha? Apotunta daw mo dyan na aga, mga tugang anfibo. So linog kaso bago, primero, 4.5 duman sa tinambak Camarinesor. Ikadua, mga tugang, nagkaigwaki po kilinog sa Karamuran Catanduanes, ano? 4.4 man. Tapos digdi po sa may parte kan San Pascual Masbate, mga tugang, nagkaugaman po linog ka sa bagong magahon, ha? Kausapin natin ang Fibolx, mga kaibigan, ha? Sa pamamagitan po ni Dr. Paul Alanis, may kinalaman po dito, bakit po nagkaganon o nagkataon lang ba na halos sunod-sunod po nangyayari, ang pangyayari ng ano bang Tagalog ng linog? Lindol! Nagkaroon ng lindol, mga kaibigan, sa buong Bicol Region. Dr. Paul, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa DCGB. Yes po, good morning. Good morning, sir. Si Henry po ito. Under ka po sa DCGB. Alam ko po na papunta ka sa isang lugar. Ano. Pero pwede mo nang humingi ng informasyon. Possibly, bakit po nagkaroon ng tatlong magkasunod na linog o lindol sa magkaseparate po na lugar sa Bicol Region? More way coincidence lang naman po yun. Sunod-sunod dito sa Bicol Region. Mm-hmm. Because as you know naman po, ang Bicol Region is, ano naman yan, no? Tectonically active. Marami tayong mga bulkan dito and marami rin tayong mga faults na dumadaan na pwedeng pagmula ng mga, ano, mga linog. Opo. Sir, may indikasyon ho ba na mayroon pang mga malakas na pagyanig sa mga susunod na mga araw dahil sa paggalaw ng mga fault na ito? Yung in terms of ano po, yung possibility na mayroong mga kasunod na mga lindol. Opo. Sa, for example, itong dito sa Kalabanga, yung kanina, you know, yung 3 o'clock ng umaga. Yes po. Wala naman po tayong inaasahan na aftershocks noon. Mm-hmm. Ganun din pagdating sa ano, yung sa Catanduanes. Opo. Mga dal may hina lang naman yung mga relatively mahina po yun, mga linog na yun. Mm-hmm. Mga mababaw lang siya, kaya malakas yung shaking na naranasan. I see. Yung pagdating sa ano po, sa ano, dito sa Masbate, well, mag-expect po tayo dyan dahil nandyan po yung ano, yung Philippine Fault Zone. Yes. So, every now and then talaga, magkakaroon ng mga paglindol dyan. Oo, oh, yun nga po silang itatanong ko kasi nandyan yung fault area natin sa Masbate. Yung Philippine Trench, di ba? Philippine Trench yata yan. Tama po, Doc? Hindi po, Philippine Fault po. Ah, Philippine Fault. Philippine Trench po, nasa malapit sa ano, Catanduanes. Ayun, Philippine Fault, itong sa may Masbate area. So, expected talaga dyan. Itong gumalaw na fault sa may Kamsur and Catanduanes, magkaiba ho ito, sir? Hindi konektado dito sa Philippine Fault? Magkaiba po sila ng pinagmulan. Mm. Yung Catanduanes po, iba naman yan versus yung sa Kalabanga versus yung sa ano, sa Masbate. Ayun. Oo. Ito pong mainland Bicol, sir, kasamang Catanduanes, aside from Masbate ho, may history ho ba na naka-experience dito ng malakas na pagyanig ho nung mga nakaraang mga panahon? Excuse me po, ulit. Ito ho bang mainland Bicol, kasama na ang Catanduanes, may mga history po ba na nagkaroon tayo ng malakas na lindol po dito nung mga nakaraang panahon? Well, pagdating po sa yung mainland na ano, Bicol Region, yung sa Luzon mismo. Yeah. As recently as ano, September this year, yung Caragay, marami tayong mga earthquakes diyan. And noong 2021 October, dito naman sa Kanaman, Camarinesur, maraming mga ano diyan, mga earthquakes, if you remember po. Mm-hmm. So, may ano tayo dito, may mga history tayo.
Yung Philippine fault po, Philippine fault zone po, maraming mga sanga-sanga yan. Yung pinakakilala is dito dumadaan sa Basbate. Ayun. Oh. Pero meron din tayong sanga na pumupunta naman, dumadaan dito sa Camarines Sur, hanggang Albay, and yung isa naman papuntang Sorsogon. Ayun. Oo. Oh. Dapat pa, dapat pa talaga, Dr. Paul, talagang yung mga ginagawa ng mga earthquake drill at saka iba pa, eh, dapat, ang sabi nga, dapat talaga paigtingin at mag-cooperate yung lahat, ano? Sa ganitong mga pagkakataon, meron pala tayong ganong mga sitwasyon. Yes, po. Yes, po. Mm-hmm. Opo. Dr. Paul, ano pa po ang ibang pwede nating maibigay na advisory sa mga kababayan natin may kinalaman ho sa ganitong sitwasyon sa Bicol area? Well, yung general lang nating tandaan na tectonically, unang-una tectonically active ang Bicol region. Mm-hmm. Marami tayong mga vulkan at kahatibat yan. Marami mm-hmm. din tayong mga faults na dumadaan dito. Oo. So, kailangan natin tandaan lagi yon. And dito ngayon papasok yung paghahanda sa mga lindol. Mm-hmm. So, yung mga struktura natin, mga building, mga bahay, dapat po yan sumusunod dun sa building code. Aha. So, hindi natin dapat ano, ipag walang bahala yon. Second mm-hmm. po, kapag nagkakaroon ng mga lindol, ang abiso po ng ang rekomendasyon ng PIVOC at ng Office of Civil Defense, ay yung hindi natin yung duck cover and hold. Yeah. And thirdly po, kapag nagkakaroon po ng National Simultaneous Earthquake Drill quarterly po yan, opo, mag-participate po tayo lahat. Yes, opo. Sir, last na lang po, nakalimutan ko pala, may chance bang makakuan ito magkaroon ng dagdag na impact po sa abnormalidad ng Bulkan Mayon? Ang pag-alaw na to? May possibility po yun, bagamain na hindi naman namin binabantayan. Mhm. Mhm. Opo. Yes, opo. Dr. Paul, maraming salamat po, mabuhay po kayo. Ingat po kayo sa biyahe. Welcome po. All right. Thank you so much, mga kaibigan. Dr. Paul Lalanes po, PIVOLCS resident volcanologist. Oh, yan ah. Kuning bajinom po niya to, mga tugang. Duwa yun man ang God. Itong sa Masbate, Philippine Trench, itong sa Masbate, Philippine fault fault lines, no? Ang medyo aktibo na pinami pong naghihiro ini mga tugang na sa may partikan Masbate area. Yan na Philippine fault. Halian duman, nasa dagat na parti iyan, mga tugang. Kaya baga may mga instances. Diba naroon duman po nindo na kadakul mga tugang kan mga sunod-sunod na paglinog, diba, sa Masbate na nag-abot kay mga 6 point something or 7 or 8. Diba? May mga harong na nagkakadaramage, may mga building na nagkakadaramage. Dahilan po taharan ni dyan mga tugang inimpigapod niya to na fault lines, ano? Dyan po sa lugar na yan. That is normal. Kaya, maray nga ni dyan nagkatagay-hero-hero lamang, ta, nga ni mga tugang na bako masyadong makusugdaa sa mga maabot na aldaw. Pero I do not know. Pero yung gari mga myth iyan, kung talagang mahiro yan kimakusog, talagang mahiro yan. Di ba? So, ang parting Camarines Sur, kadakol man pala niyang kimanga fault lines. Actually, ang term ka na nadangog ko sa mga diskano is, bako na tama ang fault line, dapat fault lang. Yan. Kaya, mga tugang, arog tabi ka ng sitwasyon sa palibot. Kasubanggi, nagkakirigki ganta igwa kinangyari diyan sa may magnitude 4.5 sa Tinambak Camarines Sur. Ang rarom niya po 7 kilometers. Ang rarom tectonic ang origin, kaya namatian po yan mga tugang kasubagong maaga diyan sa Naga, sa Pili, sa Pasakaw, sa Tabaco Albay, sa Tabaco diyan sa Tabaco City, San Jose, Panganiban, Camarines Norte, Buda sa Dunsol. So ang namatian pa lang diyan po sa Alba sa Tabaco. Bako man sa paglinog duman sa Catanduanes. Ang namatian mga tugang sa Tabaco City sa paglinog na ang sentro po nasa Tinambak Camarines Sur. Di ba? So nasa sentro kan Tinambak Camarines Sur sa mainland dabi ang connection. Tapos alas 4.41 man kasubago, nakamati man in 4.4, halos magkapareho, 4.5 sa Katinambak, 4.4 mga tugang sa Karamuran, Catanduanes ang epicenter.
Ako namatian talaga. May raron po na 13 kilometers ang as in tectonic bang origin kaini. Ikatulong linog na magkasunod taduman mga tugang sa Tinambak 3:18 a.m. Tapos 4:41 a.m. Sunod tabi alas 5:01 munya na maaga. Diyan mga tugang ginibos nangyari 1.7 ang magnitude, medyo maluya. Ang epicenter po sa San Pascual, Masbate. Tulong magkasarunodan mga tugang na linog. Pero kasuhapon nga ni pala na mag-alas 3, igwa palang kilinog, sabi ni Noel na Manalo. Deko aram kung saan man, so detalye epicenter ito, kasuhapon pa ito nangyari. Pero ilingon po nindo, may, ang linog, dahil pa po ki instrumento na nakakadetect kung noarin po malinog. Dahil pa po yan. Dahil pa po yan. Tabi ano. Sabi kang texter ta. Dahil ngayon tabi ki tsunami. An magkakaigwa tabi ki tsunami pag ang linog yaon sa dagat. O pwedeng sa luwas, mga tugang. Basta pag may linog na ngayon makusog. Posibleng magkausa tabi yan ki tsunami. Diyan po mga tugang sa kadagatan. Yan. Kuri, kung maluya man sana, dahil man po yan nakaka-trigger mga, lalo na kung ang epicenter yaon po dyan sa kuan, sa dagat, sa sentro kandag, sa katawang kandagat, tabi ang paghiro kan irarum kan sa tuyang daga. Okay? O yan tabi ah, ang pahayag ni Dr. Paul Alanis, mga tugang ang resident volcanologist dyan po mga tugang sa FIVOLCS na nakabase po sa Linyon Hill Observatory. Dahil kung nakaibig para pahalaba ta, medyo nag-feed ang signal ni Dr. Paul. Dinirekta ko nakihaputa. Nagabiyahe po siya sa sarong pagtiripon mga tugang paluman po sa kamari ni Sir Gayod. Mga tugang si Dr. Paul Alanis. Alright, iyan pang hapot sa DCGB. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Fireball. 3 minutos bago po magabot ang alas 8 in morning. Mga tugang, nasa linya po si Joshua Bino. Joshua, good morning. Pasok. Bibi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay, makaugmahon paghilingon. Hiling mga estudyante, elementary pupil, kandap-dap elementary school. Tamag po sa mga grade 1, sundo, grade 6. Nagpaka-costume, tabi Bibi Henry. Ki? May costume na Snow White, Disney Princess. Oh? May costume na mga superhero. Mm-hmm. May costume na mga gods and goddesses. Kumbag, Greek gods and goddesses. Uh-huh. And iba pa tadi biping costume. Katakot inikat na culminating activity ninda. Ngunyan na November and iba-ibang mga celebration activity. Pinagsaro mo niya na aldaw kasabay na itong pambansang buwan at araw ng pagbasa. Mm-hmm. National Children's Month ngunyan na November. Figure Observer ang Book Week. Mm-hmm. And National Drug Education Program Month. Mm-hmm. And Filipino Values Month. Ay, kung ano, lima, no? Si, lima. Correct. Magin si Madam Principal, Ma'am Joy Peanut, naka-costume BP Henry. Di ko aram kung ano ang itsura kay Nigeri sa kontrabida sa Disney Princess. Latosun ta kang salbaran. Okay. Corona daw si Madam mo. Yan si Madam. Nakaitom kayang lipstick. Nakita. Si Ma'am Joy, ano po ang inspiration mo sa black lipstick mo niya na pagkaga? Si Ma'am Henry po, and si GD. Ma'am Joy! Ma'am Joy, good morning! Hello, good morning po, Sir Henry! Good morning, Ma'am Joy! Ano iyan tamid yun na nabigla na si Diyos wakang attire mo niya na aga? Oh, siyempre, ta dapat kung pigpa-character costume ang mga aki, then pwedeng kami dae. Yes! Kaya, iyan ang gusto ko si imo. Ano po ang pig-portray mo dyan na ano yun niyo? Na ano po kaya na attire mo? Sana daing nagdadangog sa imo na yaon dito sa COVID court. Bata, ipapaukod ko taon-taon. Ha, ina. Eh, nalugod ta. Diyan kaya ang taon-taon. Pag sinimbag mo ba, may tumix dyan. O nang yan, pag nagkapot nga si Madam, o nang yan simbag. Tapos maubos pa po ang price ko dito. Tagabos na kasing bag. Iyo. Pero po ano po ang kahalagan kang aktividad tang iningon yan pong November? Ta sabi culminating activity po nindo ini?
Actually po, nakulong kaming activities for the month of November. Ang ginibumi po in partnership with the Barangay Council, sabi ko, tarabang na po kita para dahil na kita mahirapan. Actually, ang celebration mi po, ikaw ang pambansang buwan ng Araw ng Pagbasa. Yan. National Children's Month. Book Week Celebration. Kasabay din po dyan so National Drug Education Program Month. And then, Filipino Values Month. Yan. So, kapos na incorporated in one celebration. Medyo curious lang ako, madam. Anong pig-urunan po dito sa Filipino Values Month? Sa Filipino Values, gusto ta po baga ipaabot giraray sa mga akin sa new generation kung ano ang mga marahay na ugali ng mga Pilipino na dapat arugot. Ayun, tama, magayon yan. Ibalik grali sa mga kaki ang taano. Okay. Yes, so with that po, Ma'am Joy, anon po ang mangyayari ngayon sa culminating activity nindo? Actually po, bukod duman, igwa kami pag-imbitaran na importante huno na bisita na bako na taga OKFM para magbasa kang istorya. Aha. Baka si Busing Glenn yan. Bako, igwa kami taga OKFM na leading ambassador for this morning. Siya po ang mabasa ki story. Ay, very good. Para ma-inculcate din sa mga values. Opo. Very good. It's none other than AKA Nonoy Palaboy. Ah, si Nonoy Palaboy. Maray, matibay ang sinoy. Matibay po yan. Ay, yun po, right and tested na po ini. Yes, yes. Yes, oho. Congratulations, good luck po. So, ano pa po ang ibang activity, madam, na nakalinya? Aside from this po na ano, ma-awarding na din kami sa mga different contests po na pigibumi for the different celebrations. And in the afternoon po, gift giving sa mga kinder dahil po birthday baga ni Alet, so akin po ni Kapitan kahapon. Sabay po ito sa activities. The best ka talaga binaadlib, ano? May gift giving dyan hapon. Nganing ang sirubot-sibot, sararuan sana. Yan, yan, yan. Okay, okay. Gary, imbitado dyan si Kagawa JP Lee? Opo, pig-invite me po as guest speaker. Actually, very busy man siya. Inda po kung makaabot, pero he will try da po. Opo, okay, okay. Ano po yun na best and costume nindo tabi, Madam Joy? Actually, iba-iba po sa kinder. The usual princess and princesses na gusto ninda. Igwa kaming sa grade 1, mga superheroes, mga nursery rhyme characters sa ibang grade, pabula. Hanggang dumang kami sa mga ano, sa parang cosplay, gods and goddesses. And kami po na mga non-advisory teachers, mga kontrabida kami. We are the villains in the stories, in the movie. Kaya daw ako, sabi ni Joshua, sabi ni Joshua, katayar mo, dagaring nga sa kontrabida, sa nahiling ko ngayang libro mo, ngayang pelikula. Eh, yun ang ganda. Pero dahil ko papangaranan, tayo papaukod ko taon-taon. Very good, okay. Ma'am Joy, good luck po sa activity. Mabuhay ka mo dyan sa Dapdap Elementary School. Ibalik ko po kay Joshua yung po. Apa. Thank you po. Okay, thank you. Yes, Lipi. Si Kuya A, kaya pala napormal ko yun. Kasi sa mga storytelling. Siya pala ng storytelling. Ang aram pala ni Kuya A, Ayan, Ayan, Plupenya. Correct. A Plupenyo? Gabi. Plupenyo? Iyo. Ano? Ay, uni man ang ganso mga aki man talaga. Gari man. Igo nga ni Kiaki na grimasa kay sa sigid. May igo nga ni Kipugot, siganap po. O Joshua, aram mo kung nataan mga witches duman sa England baga sa Europe, nag-uulok eh. Aram mo kung nata? Pag nakasakay sa sigid? Tayo ang pwede kayang ho-ho-ho, tapos Santa Claus ang... Di, aram mo kung nata sino nag-uulok pag... Minalayog na nakasakay duman sa sendang ano Walis Tingting o diyan sa nata. Sa Samud. Nata pala ang tabi dito. Ah? Nata. I-text ko na lang sa'yo. Hindi ko itaram sa undir. Tama ka ba? Nagitang kita. Si Edi Tiglin tayo dito, Henry. Sige. Hello. EBP, Marina Agatabi ka. Marina Agatabi, EBP Henry, and sa gabos niya itong listeners sa Estelson, DCGB. Mga maugmahon ng mga aki dyan, buda si Kap, si Kwan, si Madam Joy, inspirado tabi EBP masyado.
of course, very hardworking siya, very dynamic, very talented. Nakulaon na bagay na nagkego kami kay principal, naro kay Ma'am Joy. Very strong ang collaboration and partnership kay school and then kang tamuyang barangay kan Dapdap. Yes, magayunong pati sa mga nahiling kong mga attire kan sa tuyang mga kakian. Very inspiring man po sa endang mga pagpartisipar sa aktibidad na inetabi EBP. Iyo, first time tabi ni ano BP Henry sa mala nakadagdag sa tamuyang celebration sa National Children's Month. Dati-dati, tuluan sa muyang pinagsilibrar pagbulan kan Nobyembre. Ang National Children's Month, buda so National Drug Abuse Prevention and Control Week, buda so National Reading Month. Iyan ang dati may nakasanayan sa ring pigigibo. But sa bagong ano, management kan sa muyang eskwilahan, nakadagdag ini yung Filipino Values Month. Yes. And then nakadagdag man tabi ning Book Week. And then ma-start man sindangon yan pagkod sa aga kang Joint Boy Scout and Girl Scout na encampment. So bali ining anom na ining ano, ining anom na mayor na mga aktibidades in relation sa National Children's Month, mas nagdakula, mas nagiwas para sa kapakanan kan sa muya mga kakian. Yes. Yes. Excuse me. Sabi po ni Ma'am Joy Casubago, joint partnership, joint program po nindo ini barangay and eskwelahan. Ano tabi ang participation kan barangay digdi EBP? It's really a joint partnership and collaboration. Gabot ini mga aktibidades kuon kang nagpon kami kang November 9. Gabot ini funded tabi out of the barangay PCPC Fund. Ini barangay council for the protection of children. May pundo po kami. Opo. And gayon nun so ginibong mga aktibidades ka na sa muyang eskwilahan, mas nadagdagan sabi ka man eh, sa muyang madating pigigibo. Kaya nag-decide po sa barangay council. Ayun. Sa bagay sa barangay council for the protection of children, na kami ang magpundo sa gabos ng mga pangangaipo. Ay wow. And then at the same time, kasabay man tabi digdi sa muyang barangay children organization. Ayun, naputol si Joshua. Sige, pakiridial doon tabi, Joshua Giraray. Ah. Sige, naputol si Joshua. Tainabot na siguro, sulimit kan sa iyang unlimited call. Sige daw, Joshua, pakiridial po. Ah. Pakiridial, Giraray. Okay na. Hello, ay, boss. Go ahead, tabi, BP. Opo. O, katabi man po, tabi, sa muyang bagong ano set of officers ng Sangguniang Kabataan. Aha. So it's really a community participation and collaboration. Kaya mas lalong naging magayon ang samuyang aktibidad nun yan. Magayon ang partnership po nindo ano? Iyo po, tabi BP Henry. Mm-hmm. Mas na-enhance ni kami baga tabi ang DAPDAP. Aha. Ang 2022, kami ang most functional BCPC o Barangay Council for the Protection of Children sa siyudad kan Legazpi. Among the 70 barangays, kami po so nag-top 1. Ay, wow. And very good. Congratulations, taon, Tabi. Ngunyan na taon, mas na-enhance me, mas na-improve me sa tamuyang mga activities. Mas dakul na mga aki ang tamuyang naging ano participantes dahil all-out support sa tamuyang DAPDAP Elementary School. Iyon. Mga taga sa Entabi EBP ang mga nag-eskwela dyan sa DAPDAP. Ganun na hiling kundak magayuro na kooperasyon kan pati ang mga parents, Tabi. O, majority, mga taga DAPDAP Tabi ni BP Henry. Aha, aha. Tagadigdi talaga. Siguro, bumilang kasi mga 99% mga taga DAPDAP talaga ini. Nagka-copyra lang sa mga bako digdi kasi ang katanaan ng barangay Baganas man may eskwelahan. Yeah, yeah. Ang Victory, Iguaman. Ang Puro, Iguaman. Ang Boraguis, Iguaman na eskwelahan. So ang binanuhan ito naman sa Kabangan Elementary School. So yes. Mostly, sabi ko nga, 99% mga taga-dap-dapin, except for some na mga akin, nalimawa sa mga maestra, may akin ng elementary, digdi naman yung dapig pa eskwela, tanganin convenient na sa enda ang pag-asikaso o pag-ataman dyan sa indang aki. Yes, opo. Congratulations, Tabi EBP sa Endo, sa Council and sa DAPDAP Elementary School. Ano po ang satuyang mensahe sa aktibidad na ini? Salamat, Tabi BP Henry. And muyatang invitaran sa mga taga-DAPDAP na nagmamatingon yan, na niya pa sa arong ninda, baka mo yan nindang ma-witness, mahiling and magayonon, makulor na celebration niya to bilang parte kang culminating activity kang National Children's Month. Ngunyan na bulan kang Nobyembre. Magdigdi po kita sa COVID court. Thank you, EBP. Good luck, Tabi.
Okay, salamat tabi, Bip Henry. Apo, Joshua? Alright, tabi, Bip, si punong barangay and sa Toyang EVP, Glen Barcelon and Casabago, si school principal, Madam Joy P. Nagpigalatalat ang presensya tabi, Bip, ta invitado si Consial J.P. Lee, ang counselor in charge kan education, arts and culture dyan sa sangguni ang panglungsod. Magayon ang DPMiling, ta pwede man sa pagiging participative kay ng mga kakian. Po nga na palang kindergarten, sundo grade 6 yung mga nagpaka-costume. Pwede sa pagiging participative din nabigay sa event, to talagang effort sa costume. Very supportive ang mga magurang tabi, BP Henry. Nag-phone ini sa sarong parada, halin naman sa may Bureau of Fire Protection, dyan sa may sawangan, sundo digi sa covered court. Nagpareko nga, kasabay-sabay man sa mga magurang tabi, BP Henry. Magayon pagilingon ta, nagpaka-costume. So, pagkikturiano ko sa bagong nakasakay sa sigid. Ngayon na, naisip ko na, kung nata. Habang nag-interview, pag-isip ko. Na-imagine mo na kung nata sa mga witches baga, sa mga movie baga. Oo. Pagkangalason man kaya, kung nata, naligwa kaya kung nahiling na aki ka sa bago, naka-costume. Oo. Sa pinadramong picture digdi. Makangalason man kaya, kung nata, taan mga witches baga, dahil man nag-o-rolok sinda, pag nakatindog sana. Di ba? Pag nakalayog na sa sigid. Pinakalayog na, nakasakay na duman sa sigid, sa kasindam nga. Inadalan ko yan, Joshua. Inadalan ko, anda. Biyo ako nga nang gusto mag-isula ka ang Kim Master. Adalan ko talaga kung nata. Na-discover ko na. Kung lalaki, ang pinasakay sa sigid. Ang honikan. Kung sa lalaki, ako... Gari-arog ka yan. Arog-arog ka. Na, yun nga. Yan. Ay, imagine naman kung anataan mga lalaki pag nag-kunin niyo si Santa Claus, nag-huhuan. Kwan? Huhuan siya. Hu-hu-hu-hu. Ano ba kung nataan kwan niya arog ka yan? Ulok niya? Lata. May rason man yan. Awinda. Sila. Pati children's man. May nakaisikan kami ni Dr. Chris Gianan. Kami nakaisikan eh. Hindi pa din Chris. Kami nakaisikan. Okay, sige. Okay, so yan ang kaganapan. Makolor na makolor. Mausap ang mga estudyante. Alright, with Boy Mata, Joshua, this is Jimmy. Pwede nga mag-ukod. Dahil ko po ipakod sa inyo. Taba ko, managitan kita sa on the air. Bata birthday ko niyan ni Alma Manyago from Mading Wilma Musni ng Morales Compound, Daragalbay. Ara mo tabi, Kuya Nongs. Ha? Nongs, anong apelido ni Nongs? Nongs Imbudo? Nongs Imbudo! Ara mo, Nongs, kung nata... Arog ka ng mga antanog kan ulok ni Santa Claus, buda ni mga witches, pag nakakabayo dyan sa sigid. Buda ay siya, ika pa nga ni palangkayan, buda aram ni doon mga tungang kung ano nata ta si Tarzan, si Tarzan baga? Si Tarzan, pag binabaging, lalo na pag carry ba niya si Seto, si Jane, pag binabaging, baga sabi na, may rason niya. I-discover din daw. Kung nata sa Tarzan, si Tarzan, pag minabaging siya, kaya ba si Jane, tabi, si Jean, Jane, ha? Minakwan talaga siya, minasuriyaw talaga siya. So ang suriyaw niya ba? So ganyan ba siya nakukulugan? May mga simbagyan kung nata. Pero ang nakakaisik, ang nagkapit, dahil kung sino pwedeng italam sa on the air, abutan nindo ako, testorya ako sa endo. Awin na! Puro kang kapilyuhan dyan pagkagaga na. Alas 8, Jis. Mangat alas 8:13. Mga tugang, sa tuyang pagbabalik. makaulugong baya kita, ano? Ultimo mga tugang na problema sa askal, nakaabot na sa Senado. Ang problema, mga tugang sa mga ayam sa bilog na Pilipinas na nagbabalaw-bagaw dyan sa Tinampo, nakaabot na sa Senado kay Senador Cynthia Villar. Kaso hapon, inistorya ko, inintrohan ko na ini, pero dahil masyadong napag-urunan.
natata signifikante mga tugang ang ururon na ini ngunya na pagkaaga kamong nagdadangog ngunyan kay puan paro na pagirestoryan ta sa senado ini na mga tungkol sa mga askal na iyan na urubuson ngayaan mga asong kalye asin de ngay magparalakaw-lakaw ang mga ayam dyan sa palibot na kay punta pang garukaya man sa naini sa mga local government unit, sa mga syudad, munisipyo, provinsya asin iba pa na ipasunod kay punta daw kay nakigari presidente pa ang magtaram ilingon nindo, I'll give you an example. Nata mga tugang tamidyo bako na ako kumbinsido sa argumento na pag binawal mo mahigpit na parking sa Legazpi, Daraga, Tabaco, Ligao, sa ibang mga munisipyo na mahigpit ang parking, sa Manila o sa ibang parte kan Pilipinas, ganoon din naman ako nagtutubo na ang rason, hindi kayang parking area. Excuse me po. Madali lang ta. Nagkaong kaya akong dulce, nahalun ko kasabago abang nag-interview ko kay Ibig Piglin. Madali lang. Inaman ko daw muna kitubig na may halong Jim's Coffee. Diba? Diba? Kay puan pa daw kay niki-order kang presidente o kung ano, mga tugang na bagay na ini. Diba? Nata, mga tugang tapigigibo kong example ang parking. Madali yan, tabay apod. Hello? Morning po. Morning, sir. Concern lang duman sa balita ninyo na bagong opisina ng DPWH. Ay, alat ko. Ah, DPWH naman kita, sir, mo niyan ang ururon ta. Gary, Gary, masira mong kasi ripasipasong kilangatong. Iyo. O, anong concern mo sa DPWH? So, kung ay pag-upisinang dati, binayaan na. Anong, pagtahon sinda. Yan nga na siya ng ihapot ko, ihapot at talaga ngunyan, kung nata sa original office, ililipat dyan sa may airport site, tapos kaduro na kula kang building duman, ano na ano nang mangyari duman? Nata ang kinastog, trillion. Kwan sir, 500, pero nga nito exact amount na barita ng reduce map, gano'n 500. Kinapos ba ito dinampo sa mga widening, di tapos na. Oh, so kantidad, 590 million? Puyan sa bigay mo sa ilingan tinampo diyan tagaro na sungtaan. Na, iyon na nga ni answer. Nakaalok ang nakaw, di ba? Nagyato diyan sa motor ko na tirime. Oho. Oh. Garo nagit kasi ra. Garo grabe ang experience mo sa tinampo. Mag-drink ko na lang kita. Garo grabe ang dagit mo. Nagkakirimi pala sa motor mo. Kaya man. Kirimi sa motor ko. Oo. Nagkakirimi pa rin sa motor ko. Pero araw, may punto ka dyan sa hapot mo. 590 million ini. Oh. Ibla kang sa opisina mong sadiri, natatama, lipat ka dyan sa may airport site. Yan ang hapot. Pinag-inagurara na pati kaso. Di mi nga niya pala na aram, may pigigibo dyan na, na opisina kang DPWH. Di mi aram yan, naraman oh, nilang kaso hapon na may inagurasyon. Secret, nakagibo natin sa luma. Kasi na sir, ipa-research ko ha, ipaputa ha. Okay. Ano, pangapunan ko sa mga taga dyan, ipa-ruhon ang tinampo sa dip sa Villa Hermosa. Pinag-ibong building na ibinuusog duman. Tapos na ito. Iyo. Tama. Okay. Sige, sir. Salamat. Salamat. Oh, de. Matibay ba itong paradangog ta? Oh, naisadiri man siyang isyo. Ikaw ay naisadiring isyo. Oh, na, balikan ta so ayam. Natapot na medyo, ako personal ha, please pardon my, ano yan, my opinion. Pwede man ka magpaluwas ka ng opinion nindo. Ako, pag may nagsisimbag sa kune, wala ngayong parkingan pa, no? May nakaklamp dyan sa kunsain, mareklamo, tadaing parkingan, may nadadakop, daing parkingan, kung ano. Dahil ngayong parkingan, excuse me po, ano sa kuya dyan na template, mga tugang sa isyong yan? Kampanahon ni Presidente Rodrigo Duterte, nakasaray ang gabos na auto sa satuyang mga kunsain niyan, ibinawal mga tugang niya, susog sa implementasyon kan DILG, unparking sa mga tinampo. Ano? Ronald, kumbinsido ka, Ronald? Si DILG ka ito, si Secretary kan DILG ka ito, Padingmar? Si dating General?
singan ini nalingawang kulugod si panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, Secretary Salbatana ito. Dating PNP chief or EFP chief aruga. Anyo, tama, anyo, secretary anyo, garo anyo eh. Iduri na rin niya baga sa mga local government units na day no parking sa mga tinampo, pati mga tugang sa mga ano ini o, sa mga barangay baga, nagrilibot na biyo baga ka ito ta, pipaharali sa mga nag-aaragang parking sa mga tinampo, mga tugang kan, mga, sa gilid kan, mga harong nindaan, mga tinampo baga ka ito, dahil kang mahiling pagkabanggi na nakaparada dyan para mag-overnight parking sa gilid kan tinampo. O, natatanagibot ito. Di ba? Maringanin ko niya, tanahiling ko sa post ni Governor Noel Rosal, mga tugang may pigigibong parkingan dyan sa Maygaysano. Pero yan, garo, may bayad kayo dyan na parking area yan. May building baga, na pirang stories daw ito na building dyan na parking. Pero yun lang nata, mga tugang tanagibo ito. Nan mga auto, mga tugang, day kang kimahiling niya na gawin nga sa barangay mi, si kapitan ka ito, sige ang ilibot o igil, iharaliyo ng mga auto na parkingan ta may instruction sa mga DILG. It just a matter, mga tugang, of political will. Di ba? Nailing din doon na kahit magdalagang ka sa mga iskinita, may wason ta, dai kinaka-parking na mga auto. Nagbarakal kitang mga auto, dahil kitang parkingan. Oh. Di ba? Yan mga tugangan sa kuyang clear example. Sa kuyang clear example, mga tugang sa bagay na iyan. Nakasararay baga kita, takunday talaga, gigibuhon, kakasuhan kan DILG so mayor, kakasuhan kan DILG so kapitan, o kaya huminigpit so kapitan, o bako, nakasararay so mga auto taka ito sa, ano niya, napigaparaghan ta sa gilid kantin ng bubunan sa tuyang parking area, nakayunong baga sa palibot. Oh. Nata, tapig istorya ko po yan. Balikan ta so isyo ko sa ayam. Nakasabi talaga sa alunan ko so pigka ang nulod siya. Balikan ta so ayam. Ini pong ayam na ini, kay puan man sa nakainiki political will. Oh. Sa nakaabot na kay Senador Cynthia Villar. Baka lamang pati si Presidente Marcos magpaluwas mang instruction sa iyang secretary kang anong opisina yan. Pwedeng LGU sa DILG o ang gabos na ayam isararay. Ilinganaan. O ito, bagang minapod sa kuya kasuhapon, mga tugang, may garo mag-agom, ansaro teacher, pighatod na bang, kwan baga, madidiskwido so teacher ta. Nabangga so nagbalyong ayam. Hmm. Di ba? Hungon yan. Diyan, dumayang ka mo sa mga barangay, sa gabos na munisipyo sa Albay. Hilingan man ang atugang, tabay na ngaya, kaya na ayam. Sa'yan ang problema. Number one na problema, kitang may sarili ka na ayam, pipabarayaan ta. Ikadua, mga tugang sa mga kapitanta, dahil naman kayan, at igwa kitang ordinansa kayan, sa kada munisipyo, sa syudad, sa probinsya, may ordinansa kita kayan. Dili nga sa tuya, baga na ayam, di darako pa ni Dr. Manny Estipuna, pakadako pa, kung dahil kiklaim, kikwan yan, ano ito so, ineksyonan, euthanasia, arpon ka, oh. Nasa may ayam pa dyan sa palibot. Hain ngon yan mga tugang sa mga animal, ano ito? Animalistic. Ano nga po ito? Sa mga, ano nga po ka na? Animal welfare. O natatanay kinagiro ang mga, naghiro sinda kung igwa mga tugang, kinaliligis o nababadula na ayam, ikos o, natatrato kiba ko maray pero yun ang ayam-ayam na naglalakaw-lakaw dyan klarado mga tugang na napabayaan at sinday-sinday din direct itong may kinaraman sa Animal Welfare Act o hain ito yan ang hapot. Good afternoon, ay good morning, Marina Agatabi,
kaypuhan paabot sa Senado tungkol sa ayam, tadengat aksyon lalo na mga barangay, pati ang syudad. Grabe talaga ang ayam, lalo na sa Rawis, sa Boulevard, Buda, sa may Pag-asa, Talisay Street, Rawis. Grabe ang ayam tabi. Hen, digdi po sa Ilawod, Kandaraga, may mga ayam manigding nagralakaw-lakaw. Dahil lamang pigirintindi kang tagsadiri, Buda, sa barangay. Pag nakulugan mo, kaiwal ka pa. Bypass road ng Kamalig, Atubangan, Bulangan, kadakol ang kadakol katakot sa motor. Ano ito? Kadakol katakot sa motor. Iyo, ano daw ang sabi yung kaini? Dapat i-implement kang LTO ang parking area sa house nila or sa lote nila. No registration, dapat ma-inspect na actual ang LTO tabi, tiway. Yan, reaction yan ha. Ito yung paraan tabay. Now, Henry M., okay lang na magdakul askal, pabor iyan sa Rabax. Excuse me po. Pabor sa Rabax na sarawayon ka na. Sir, day man tabi na sunod ang nadae pag park overnight sa tinampunigdi ngani sa barangay Forsagpon, Legazpi, halos pano ang tinampo na igwangani na itom na auto na masarong bulan ang nakapark digi harani sa harong ko. Iyo nga ni, kan, pagtapos kan term ni Digong, kahit paghirigbitan sa parking, baralikan kita sa dati. Iyan ang problema ta. Nagsusunod sa nakita pag may full implementation. Pero pag daing implementation, although implemented dyan, dahil lang kinagdadakop, mga tugang, dahil kita, sige sana. Pag tinino mo, dagitsi mo, ta, natangyay so ibaday mo didakop, ta kung didakop mo. Iyan, mga tugang, ang problema ta. Bakong iyo, iyan, mga tugang, anhapot sa DCGB. Anhapot. Ano nga niyang hapot na an? Kay ba si Henry Maseda, ang lalaking hindi inuumag. Tabi kang paradangog ta, no parking area, no registration tabi. Oh, mas maray pa so ayam na pag-istro sa kuli Dr. Chris. Tatao magbalyo, mga tugang sa tinampo, sa pedestrian lane. Totoo, tabi yan Henry M. Digdi sa barangay for grabe and park vehicle, lalo na sa Bangi. Taraman mo, dagit pa. Oh. Magbabalikan hapot, magalipas lang kay ni standby ansa sa ka Jimmy. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. GSM Blue, choose what's true. Choose GSM Blue. Plemix Forte. Plemix Forte available in South Star Drug, Mercury Drug and other drugstores nationwide. Kaya bubbly sarap for everybody. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Rabax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat, umakamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, dahing bulong. Asin nakakagadan, kundi imaagapan ki tamang pagpapabakuna. Iyon ang gad padi, kaya maduman kami sa Rabax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas limang taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Rabvax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang same ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, buong alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Rabvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Rabvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG House and Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coco Martin po, at ito naman ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum, yum. Yum, yum. Walk or play? Yum, yum. Yum, yum. Chicken or treat? Yum, yum. Yum, yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum, yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA. Sulit at masustansya. Yum, yum talaga. Yum, yum. Ang choice ng barkada ko. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, as in kan Radyo DZGB, and Exciting Bicol Pastores 2023. Exciting Bicol Pastores 2023. Inigigibuhon sa Desyembre 12, 2023, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2023. Para ini sa mga grupo ng pastores na may dosing miyembro na babae at lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahilingkan sa indang mga abilidad sa pagbaile at pagkanta sa laog ng 8 minuto sa paagikan tradisyonal na Pastores Abilene. Ang third placer, mauli ng 75,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. As in ang champion, manggagana ng 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. As in best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2023. Live sa DZGB FB page, DZGB YouTube channel, as in Radyo DZGB. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro laki years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, Certified Guapig. Noon hanggang ngayon, labang ka sa malaman. Pigro lang. Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum, yum. Yum, yum. Walk or play? Yum, yum. Yum, yum. Chicken or treat? Yum, yum. Yum, yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum, yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA. Sulit at masustansya. Yum, yum talaga. Yum, yum. Ang choice ng barkada ko. Of mojito, margarita, gin pomelo, and light gin. Drink responsibly. Pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matukang ng mga panapo ko. Kaya sasigyado ako. Enertone 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enertone? Oo, awat kilo silyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panapo ko, maintenance pa lang, pakaprikot na sa Thunderbird Enertone. Laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Kaya bubbly sarap for everybody. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Naguduel is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Naguduel is the generic name
taking of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bico Food Delights Catering Services and Function Halls. The perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus, baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok Dos Barriada, Barangay 38, Gugon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. May Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. May Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Central Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enotong namit ikwatulo sipa masiram. Ah, stig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Pasko na! P-A-S-K-O, P-A-S-K-O, Pasko, Pasko, Pasko. Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum, yum. Yum, yum. Walk or play? Yum, yum. Yum, yum. Chicken or treat? Yum, yum. Yum, yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum, yum kesa ibang dog food. Gawa ng mga expert sa USA. Sulit at masustansya. Yum, yum talaga. Yum, yum. Ang choice ng barkada ko. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. This is ang surf bar new look na. Pula, puti, ha! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng surf bars, ang galing-galing! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf bar new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin! Surf yan! From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGV 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year!
All right, balik kita mga tugang sa programa. Alas 8:37 na po nin aga. Oras hatod sa Indukal. EO Executive Optical, Expert Eye Care, State-of-the-Art Facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Central Mall Polanggi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Nor Broth Cubes, pasarapin ang lutuin with Nor. An hapot? Ano nga nin hapot na an? Kay ba si Henry Maseda, ang lalaking hindi inuumaga? Sige, oy, balik kita sa programa. Duwada tabing bagong wheel clamp kang LGU Legazpi naraot matapos na ligadong iatras kan bihikulong na clamp. Ayos. Ange Galero sa Detalye. Good morning, Ange. Ayos. Ayos? So, ano na? Raot na. Taraot na. Ano na? Mapaayos. Isan mapairahay? So, nakaraot. Sigurado ka? Uh-oh. Very bad. Anong saan ba tanang pangyari sa maaba ka? Huh! Ang hapot na, alam ko na pa, nagparahapon tago. Hindi ka pala, hindi ka nagkakabarita, manangan man pala. Sige, ang hapot ko na naman. Maray pa kayo, hindi na kita mag-istorya ka mukhang detalye. Maghapot na sana ako, biyo pa. Pwede. Kung nuko naman kaya. Naklam sa auto mo, atras mo. May mga nasa isip akong baka iyan so nangyari. Sige daw, i-detalye mo, go! Anyway, VP, salamat. Good morning. Dai pangani na haloy po kan uminabot ang mga bagong wheel clamp kan tubyan na lokal kan Legazpi. Duha na tulos ang naraot sa mga ini. Ini ang sinabi mo niya na aga sa DCGB News ni Task Force Cayusan Head Andy Marbella matapos na kan nakalihis na daw duha ang naklamp nindang bihikulo alagad sa pagkikipag-uro ninda sa pagsadirikan bihikulo aligado daw na ini at naiatras ini kaya narangkaan sa indang wheel clamp. Sigun kay Marbella, nagngangalas hinda dahilan sa visible ng maray na iguan ng wheel clamp na paguna pag-aining classical wheel clamp VP papunin sa triangle style. Garo na sa angle bar na iguanin na plato-plato o disc ini. Dakula ini? Dakula. Oo. Ang kangalasan ninda, kung natata, inatras pa, aram na naka-wheel clamp da. Sigun sa iya, kan na, siyempre, iatras mo da o iabante ang sarong vehikulong naka-clamp, automatic maputok iyan na disc na nakakabit iyan duman. Kung may kadena iyan? Diba? May ganoon may kadena? May kadena pa. Kaya iyan na ang rason ko na ta medyo kulog sa payunin data. Naabot pa sana sa mga bagong wheel clamp. Duwa na tulos ang nabawas. Nailan sa naraot ang mga ini. Sigun kay Marbella, sa ngunyan, ipinag-blatter na ninda ang siring na insidente. Dangan ipo-forward din sa legal office. Nailan sa apwera sa violation kan obstruction na 1,000 pesos kandidad. Posibleng magbayad pa ini either kang replacement o pagpaayos kan nasambitan ng wheel clamp. Alagad, sigun kay Marbella, dahil niya pa syerto kung tira ang gagastuson kung ma-replace kay ining wheel clamp dahilan sa makantidad man daw ini and haloy-haloy man so proseso kan procurement kan gobyerno lokal kan Legazpi. In kaso na dai mag-sunod sa mga prosedimiento ang mga naklamp na ini na vehikulo, mga driver kay ini, posibleng mahampang sa kasong pagbalgar sa destruction of government property urog pang kwarta kan gobyerno lokal ang ginamit para sa pagbakal, pagprocure kan sharing na bagay. Sinabi ni Marbella na uro-utro na sindang pagiromdom na dainanggad paghiroon ang vehikulo kung naklamp na dahil sa arog kining nangyari. Naraot pa daw sa bumper kan auto at terminal sick ining portion kan wheel clamp na naraot. Kung kaya apwera sa mabayad sa kan obstruction, ma-replace siya kan wheel clamp and may record pa siya kan sa PNP. Maayos pa sa kan sa iyang vehikulo. Dahilan kini, sigun kay Marbella, dapat sunodun ang gadaan mga regulasyones as in likayan na magparapapark sa kunsay na lugares di sa syudad nilang sa Sinda stricto ng gad sa pagpasunod kansiring na bagay. Saan binakal sa wheel clamp? Iyan na VP na wheel clamp in procurement nila sa Manila. Ah, okay. Okay.
Okay. Inaangkap tang VP. De, alam ko na, madali lang. Pag nagka-clamp sinda kan auto, sa'yin ang ari na parte kan auto ang pika-clamp? Ari na guma? Sa may sugulong baga VP, sa may driver seat. Sa driver seat, tapos sa'yin, doon baga yan permi? Oo, tapos sa may... Roger? Saro lang ang pika-clamp? Oo. Saro lang ah? Duman lang sa may driver seat. Ah, okay. Natataduman? Duman kaya VP, visible na maray. Ah, okay. Good. Very and good answer. Mainit ng ganda. Makmakuso na sa driver. Very good answer. Pinapagiroon. Okay. Kaso na iro. Nga, apwera ka nakaklamp. Dasinda kinaisip na kung anong klase pang mga bagay na mahiling kang driver? Sa mga pigurunan may ka ni Sir Andy Kitsubago, so naging suggestion mo na VP kan mga nakalisa. So may ticket baga sa inotan. Oh, may notice. Ay, very good man si Boss Andy. Aray man si ma. Na, alibawa, maski ba ko na nga ni ticket, pag clean-up mo yan, o yan baga na driver seat, may pinto, may window baga yan? Oo. Dukutan mo dyan? Pwede. Please, your ngaya, vehicle ngaya is clamp. Diba? May ID na. Habagay, may ID man talaga yan. Please proceed to kunsain. Treasure. Saan na dapat mag-proceed pag na-clamp ka? Sa pag-arog na ka ang VPK, pigbablata din na, then i-forward din na sa legal office. Dumado. Dahil so, tapos siyempre ngayon, mabayad ka, di ba? Mabayad ka baga. Saan ka maduman? Saan na ma-forward naman. Tapos dapat ngayon iyan, kung na-clamp ka, nakadukot na duman sa, kung dahil nag-uuran, duman sa may driver window, driver's window, nganing mailing mo na, pagsakat mo, oo. Di, papadumunan muna para ibayad, saka tatatanggal yung sukla. Tangara mo kung pagka nagbayad ka, saka katanggal yung clamp. Diba? Oo. Okay. Ito nga ni, nakulaon na bagay ni, tapos yellow ang kulog ni, talagang visible na. Kaya lang, yung naging problema ko niya, naroot palagod. Oh, honey, sir, sarong kupan band lang po ang katapatsan. Idukot sa tubangan sa driver sa biho na clamp. Oh, yung baga. Sarok kong kupon, maidukot mo, na clamp ka, boss. Magdumang ka sa treasurer's office. Tapos. Tapos siyempre, dapat may citation yan. Babayadan mo na automatic eh. Para matanggal sa clamp. Di ba? Oo. Oh. Okay. Gari kaya. Sige. Ang kaya pon kaya, gari sa operation kung paano ang gigibuhon. Pwede man lang ito. Tapos nga ni demo dumog, ilaminate sa papel. Ilaminate mo. O, oh, di, dukot mo duman. Nakasabit sa na duman. So, tubagang sunagdudukot. Sabit mo, you violated, blah, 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 ordinance, blah, blah, blah. Please proceed to settle your obligation. Yan. Fine, 1,000. Oh, yun na yan. Isabit muna ang duman. Tapos nangururun ka. Ibaga. Kung tanggalon niya, pambala sa buhay niya. Diba siya? May dagdag. Dapat nga dikat, i-revisit sa ordinansa, i-amen, pag ngayon, tanggal kan mga arog kaan, may dagdag na penalidad. Iyo po ta. Diyan naman, sige. So yan ang sasanggunian. Pag na-clamp, tinuyo mong rin out sa clamp, ikapaan mabayad, ikapaan, may dagdag ka pang penalidad. Yung arog kaan, atas maraot pa sa bumper kang auto mo. Na, no. Yung na yan ang gibuon kayo. Birisitahon ang mga kunsyal na mga matali dyan sa sanggo ng panlunsod. Puro man sa na mga story ang nada. Okay na? Okay na, bata. Okay na. Mayroon po pa si Jimmy. Baka makatapar kitang kaiwan. Iyo baga. Tama. So nag-route kang clamp, may dagdag na penalidad. I-amin sa ordinansa. Pag pinirit mo talagang gratinuyo mo, pag in-stab mo pa, dagdaging violation. Tapos nang, wala sinagun na po rin na kaso ang criminal pag di nagsunod. Okay. O, okay, so, pag-iramdom ni Marbella, ipag-uulit ko. Sige na. May mga sinagun na man. Nataan si Andy Tagarbidyo na totoo. Paano po? Kungan. Maluyang... Bago malinig? Basta sabi niya, dahil na magpararaso na madali man sa nangaya para mag-park sa mga lugar na bako man na parking area,
Pag nasaktuhan ka, wala na sinda mapalugi talaga. Iyo, tama diyan si Bossing Andy, tama siya. Di dapat magparason na ngaya, madaliun sana. Hmm. Tama ang madaliun mong iyan, nakahazard ka, nakakaulang ka sa tinampo. Tama. Tama siya diyan. Agree ako diyan. Mm-hmm. Agree. Okay. VP, an information ka lang. Sige, laro. Thank you and sa report. So medyo light duman sa kuyang problema. Kundi gari mas problema ining report ni Jimmy. Gari mas problema ining report ni Jimmy. Mga tugang hali po dyan sa Tercer Distrito, Kanalbay. Igo akong nahiling mga tugang na pinadara si Jimmy na sarong tulay. Di ko aram kung buminagsak ining tulay o buminaha ini binha sa tulay. Ruminang pahog, ha? Jim, come in, Jim. Good morning. Yes, BP. Dai ilinawos ni Kagawad Tor Ayo, Chairman Committee on Infra sa Sangguniang Bayan Kanlibon. Mm. Kuta na mapasiring siya ngunyan dyan sa DPWH Regional Office para hanapon si Regional Director Virgilio Eduarte. Dahilan sa gusto niyang i-follow up, so ginibulindang resolusyon direkta dyan sa Regional Office Number 5 kan DPWH. Paday man ki-response ang nasabi nga hinsya kan gobyerno. May kinaraman ini BP sa problema kan mga taga-barangay Makabugos asin barangay Tambo sa Libon. Kung sa'y nasisiblag ang duwang barangay na ini, kan mahiwaso na salog. Makahirak ang mga estudyantes, mga nagtatrabaho, masaraod o kung masarain man, kung sa'y moderno na ang satuyang panahon, pero ang mga taga Makabugos asin Tambo nagbuburo barangka pa makaibong sa nasa sarong barangay pasiring sa sentro kan Libon o pasiring sa sarong barangay. Ang mga residentes duman iguamanin na temporaryong tulay kutang ginibo. Ang problema pag minalangkawan tubig pag may baha iaranod sa naman. Ginibuhan nin resolusyon inikan sangguni ang bayan, partikular nin na kagawad Tur Ayo kagawad Janero Saklag, konsain ang gobyerno, partikular ang DPWH Regional Office Number 5, may napagaraman kan sangguni ang bayan, na iguanin da kulaw na proyektong patinampo, dugtungon ang Libon Albay sa Kamarinisor. Ngayon, ang punto kan sangguni ang bayan, partikular na kagawad Janero Saklagin kagawad Tur Ayo, madugtong sa Kamarinisor sa ibang probinsya, so duwang barangay nga nidigdi, dahil na dudugtong. Kailay na. Ipiyon ang pundo, anipig po sa pagbukas nin mga tinampo, ining request kan sangguni ang bayan, gustong agadon through resolution, nag-resolution, napigri-tirar-giraray ang resolution. Natawang prioridad ini kan DPWH. Ta, ining dudugtungo na tinampong Libon to Kamarinisor, Bibi. Maaragi yan, digdi man sa Makabugos in Tambo. Ang patrabaho, nagkaan trabaho ngo niyan, utupasan na sa pantaw. Ang request kan dawang kagawad, kung po pwede, mahaloy pa kung tinampo ang priority, priority mo na ining tulay. Kaya gustong kaulayon ni Kagawad Tur Ayo, si Regional Director Eduarte, na parehas man sana, kung may pondo man sana, kung nagkapirang bulan o taon pa pura ber makantosan na patrabaho dide sa Bata Makabugos in Tambo, hindi na unahan inoton. Tanganing mapakinabangan na kan mga tao, bata pa iba-iba ang panahon tango niya. Kaysa kung may madiskwido na, hirak man kan madidisgrasya digde. Iyo. Ngunyan, dahil nalawas o garing si Kagawad Tur Ayo, pasiring dyan sa DPWH Regional Office Number 5, ta may na araman man siya, nagsisilibrar na ang unyan nin birthday si Regional Director Eduarte. Dahil man niya ako maiktimar ka ito. Ta siyempre, may mga bisita. Dahil nang si Director gayon, si Director gayon, pwedeng dahil makauron ta. Baka ngayon nakalib. O, ta, siyempre, respetado tama ng sayang kumpleanyo. Di ba? Pwede man, may diretso man siyang, may pribilehyo man siya na mag-leave. Di ba? Pero gayon, so, opisina kan DPWH, bako man gayon, suspendido ang trabaho, converting Director Eduarte? Dahil naman nag-diretso si Kagawad Tur Ayo. Iyon, mga busy man sa mga
empleyado ta subos on my birthday. Siyempre. Ngunya yeah. Na sabi ni Gagawadtor ayo, baka sa aga na lang siya, makapasirik siya. Kung dahil niya matuparan si Regional Director Edward, itan sabi, ini sabi pa man, so dahil pa man niya ito validado ang informasyon, sabi pa retiro na ini. Oh, talagang may... Di mo duma naman sa assistant director kung di sa'yo naman dyan. Dahil, nanaponda niya si Madam Lucy Castaneda. Inibaga, action. Iyon may doon. Ay, tama dyan, Swiss, kwan mo, horo ninong duwa. Si Ma'am Lucy na sana, tamaski si Ma'am Lucy sa communication, pa nakaabot sa iya, daw niya pa ibang official, mag-aksyon? Na, the best si Madam Lucy. Oh, dahil tama, tama. Kita. Tama. Mapaluap pa sana, nadama niya sa radyo, makakasara yes. Kapag nakipaluap, nagiro na si Ma'am Lucy. Yes, tama. Si Ma'am Lucy na sana ang kaurono niya. Oo, diba? Saga, tamir ni Saga. Oho. Saka madyan si Kagawad Tour Ayo. Expected yes. Din eh, mga yes. Anak niya, may bisita dyan si Madam ano Lucy. Anong was madigdi daw ta? Pabantayan talo man kay Joshua Saga, baka magkatuparan sinda? Day ko kuwang ko na ng oras. Oh, sayang. Ano, matimingan ko takota duman. Okay. Ano yun yung pinadara mo sa ako na picture na may tulay, na may tubig? Amo ano na nga ni Ian. Ayan ang hiwas kan... Inang lakbang kang kuwan, kan salog? Iyan ang hiwas kan salog na nag-buburo barang ka. Salbata. Tapos yan ang mga tulay na temporaryo. Graba, kan paglabaha. Ano yun yung tulay na yun? Bumingsak na sa main, sa daga at mismo? Tubig. O elevated at ang tulay? Hangin eh, hanging bridge ni. Hanging, temporaryo. Mga dinulugtong-lugtong makukulamber man sa bumingsak. Bumingsak siya. Kaya ito, pag nagtulay ang mga tao, sa dukot na sa daga, sa tulay? Bako, daga, sa tubig. O sa tubig. Ay, salbata na. Makatakot ini. Mga kahoy, baga ini. Ha? Mga kahoy, baga ini, buda, gari may nyog. Makulamber? Oo, makatakot. Yan, baga ini, kibigla. Nga, kung estudyante mo, nagklase, mainit, mapag-ali. Nga, pabago-bago, climate change, baga ngayon. Bata, gari may teacher pa akong nailing digdi. Ano? Gari akong nailing na teacher na naka-ID. Oh, irak man baga. Irak man, makulang gabos na nag-aagi dyan, makatakotun. Araw ka itong labaw sa tubig duman sa tulay. May pa yung baha baga ngayon. Nasa tahaw bigla, ka kang tulay-tulay. Itong makusugon so sulog kang tubig, tamaan itong tulay. Di wagas sa mga tao nag-aragin matay. Sana man, daya, no? Kaya yan ang gustong ma-priority na rakagawad tour ayo kansangguni ang bayan. Oh. So, idudugtong. Si ganingawa na dugtongon sa tulo, sa tinampo sa Kamarinesor. Ininganing tulay na dugtongon ng duwang barangay. Aluyo na dang request din eh. Iyo. Okay, nakapag-ibungan ay kibayging building na magayunon, 590 million sa kantidad, ang ay, regional palan, office. Ay, palan maduman si Kagawad Tour Ayo sa aga. Digi siya maduman sa may airport sa Tayao, na daan ng opisina. Yan, so, second district, engineering district man, ay na. Yan, manggilaray sa dati. Ililipat na yan diyan sa Kwan, ililipat na yan sa Pasiring sa Sorsogon. Ayo, sige, naling muna. Din, sige, nag-rigo doon pala. Sige ta, baka makontak mo si Kagawad Ayo, magkung anong oras madyan, tapabantayan ta kay Diyos, may barita lamang ita ko, no? Buda matuwang tala, matabangan ta lamang. Aha, okay. Makahirak man kan mga maestra, mahirakon man mga estudyante, mga pati daan official kan barangay, halimbawa may meeting, nakabungabang ka. Yes, iyo talaga, siyempre. Pasiring kang yung sentro. Oho. Puro bangka, katamay iwasan ang salog. Okay. Sige. Kaya rakot ang mga tao. Oh, sige. Yan lang kutaya mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita, DCGB nyo. Kaya rakman kan mga. Makaya rakon doon mga arog ka na sitwasyon sa palibo. Ako na experience yan, kung nag-eskwila po ako, haling bulod pasiring sa sentro kan barangay naglalakaw pero mas grabe itong ay nako da naman na mga nakapwesto diyan sa ini anyway, kaya lang pag nakakapwesto nalingaw na sukan eh saan mga nakapwesto igo kay mga arogan na mga kwa mga aron puso sa para sa publiko. All right, oh sabi ni Tulits amigo, uni pa lang sa pigbubugtak sa toad ay bako man pa lang toad clamp vehicle. Igo na kipigbubogtak na sarong laminated na nakasura to your vehicle is will clamp. Please report to base police office for the release of your vehicle. Yeah. Iyo pala na nakabugtak. Pero ara mo busing, migo, may suggestion ako na saro. Baka pwedeng idagdag digdi
your wheel is your vehicle is wheel clamp. Bugtakan sa baba, fine. 1,000. Ngani na suna ka iling, madisponer ka na kay 1,000. Bako yung Ronald, ah, di ba? Baka, migo, mga busing, question man sana, bako man na, dahil man ako ma-insist. Nahiling ko kaya sa Davao ini, kan ako nagpasiring sa Davao, kahit ito haloy na eh, siguro mga, bako pa presidente si Duterte, nakaabot ako duman duang beses, itong sa no smoking ninda, simple lang ang nakabugtak, no smoking, fine, 5,000. Arog lang kaan sa mga restaurant, mga public places, nakasurat lang, no smoking, fine, 5,000. No smoking, fine. So pinaghalang kao na fine yung bibugtak ninda. Buda, ikasin ng clamp man, yun, simple man sa nakabugtak ngaya, will clamp, ano ito? Basta may karatula, daling ako lang sa mga wording si Minok. May anak ka bukta na fine. Gari 1,500 senda ka ito. 1,500. O gari, di ko lang ko sa amount, no? Pero gari mas magayong gayon na duman sa wheel clamp, nakabugtak sa penalidad. Tangan ika man sa nahiling mo ay salbatan ng 1,000 pala ng bayadan ko. Di ba? O baka man, so ibang nag-aaragi na may mga auto, ma-inform sila na pag na-clamp ka, mabayad kang 1,000 pesos violation. Diba? Your wheel is wheel clamp, fine 1,000. Oh. Arog lang, mas din, mas kaday na super ordinance number, basta pagtabagduman mo sa pulis, masabutan mo na kung sa'y ka nag-violate. Diba? Buna. Kung ibubugtak sa ampangan kang driver, sa windshield, okay man, so nahiling kang driver pang tukaw, tabaka dahil nahiling sa clamp, o baka digdi pa sa may window, sa gilid, igwa panganing mailing tangani na mga madunungon bagan kita bagang mga nagmamaneho mga madunungon kita mga marasunon baga kita hanggang sa kayang lusot malusot kita di ba ah kaya one nga niyo bata bako lamang sir one side ang pagpark kundi wala tuo na kun minaagi ang garbage truck na didipisilan kung atab mga 4:30 kan aga kaya hain na ang panghigpit o pigahanap sa panghigpit. Aram po nindo, matkiday kita maghigpit, disiplina tayo yan eh. Ah, di ba? VP sa Davao, nakakaag no smoking, fine, 5,000, DDS. O yun, text ni manong ni Joker, di ba? Arog lang kaya yan. No smoking, fine, 5,000, DDS. Arog lang kaya yan. Hmm? Anong DDS? Pag day ka nagsunod, gadan ka. Ito, Hen, good morning. Tama po yan. I-clamp yan ng mga bihikulong yan. Mga madunungon pati. Nakakaulang na sa tinampo. Yes, agree po ako dyan. Good morning, Migo. May story na ako sa imo now. Naagihan ko so PSO sa may Bitano bago magyasyano. Iguasin ng pigwheel clamp na pick-up car na nakapark sa gilid. Okay po ito. Tabawal man talaga. Ang pakioron ko tabi sa PSO Dumiritus Henda sa may police station, tadakulo nakapark na mga sasakyan sa gilid, bako po ito sa mga impounded, bako po ito sa mga impounded iling ko mga service ito kan mga police, pati sa pag-ibig dakulon man nakapark sa gilid kan tinampo. Kung kaya po ito, pagsugari nakasangat na, gari pwede na, pero kung sa gilid kang tinampo mananggan, sige po, adalan yan. Noon, nagitanggog man sinda sa opisina, the boss, digdi sa banyag doon niya pakita ang tinampo CR, kan ayam, bangan, diretso ang tinampo, sa kurbada, palakaw, taati, kan ayam, nakatlatag sana, maali na ining mga ayam na balaw bagaw. Yan, alright. Good morning, Hen. Congratulations po sa satuyang mga PSO boda dyan sa Task Force Kaayusan. Tamaan sa indang pinagigibo, higpitan, ta ako may nataraman ako na nagpark duman, kinabayuhan pati sa pedestrian lane. Sabi sa kuya, labot mo, pulis ka? Salbata na, may kaiwalan eh. Manong Rick, Marinaga. Posing. Oh. Lalo ka magali. Yes. Sa mga nag-welcome pantabi, bako man sa mga mugruton, tapag mugruton ang nag-approach sa ano iyan, iwalan luwas ka hanta, siyempre may nito pa yun. Dapat, so, relax. Relax, tapakong manang...
Iyo, iyo. Tama ka man. Di makiiwan? Luway-luway. Luway-luway ang taga-pro. Yes. Oh, di makiiwan. Oo. Tapos dapat walang sikot ha. Kung nag-awistan ka, hain su, ano, hain su parking ang nagsapas. Yes, yes, yes. Pero mas dapat ang no parking kaysa parking. Aha. Kung napatay ang auto sa regaspe, dapat ikaw ang balansi agad. Yan. Luluway sana. Luluway lang. Pakioron lang. Pakioron. Pag nagparatagas-tagas, pabayay sana. Ta. May, nga nang day giriwal. Yes. Oh, okay. Kulok-kulok lang. Tapos ang pakaw. Sinasabi. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Alright, sabi ka na, amigo, ta request senda sa Presidential Bridge Program tulay ng Pangulo. Yan, sabi ka sa tuyang amigo. Yung manangga, tama yan. Tama po yan. Good morning, Henry M. Tama yan. Ito ang mga pasaway na mga auto. Yan. Nakula na guyon. Salamat ka sa nung pag-antabay. Bako ito, ito sa iyay. Bako clamp ito. Yan. Salamat ka sa nung pag-antabay. Goodbye. Mabuhay. Anhapot. Sa DZGB, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga.